Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Ping, agulima, kan agtal na kayon, tairugi tayon, ti sarsarita tayo, anapauluan, ni Prinsesa Aurora. Idi una na apanawan, adda idi ari kan reyna, anaparaboran iti anak a babae. Pinanaganan da iti Aurora. Napintas amaladaga ni Aurora. Kat maragsakan unay dagiti agasawa. Uray dagiti umili iti pagarian. Kat maragsakan da iti isasangbay ti prinsesa. Iti may sanggal daw kat. Nalaos ti ragsak ko, asawak nga ari. Gaputan na paraburan tan iti anak. Uray siyak asawa ka rin. Makaparayaw ti anak ta. Asawa ka rin. Anya nga iti kayat mo ngay panaganta iti anak ta. Kayat ko apanaganan ta iti Aurora. Apay kadi aday ta tinapilim. Ngamin, ti Aurora, kayat na asawan katranyag. Kat ti simangbay nga anak ta, iso ti ranyag ti biag ta. Mayarig iti ranyag dagiti bituan. Kasta kadi. Ala, matungpal asawa ka rin. Aurora, ti panagantakin kwa na. Asawak nga ari, kayat ko nga agrambak tayo kumadi ti palasyo. Rambakan tayo ti isasangbay ti anak ta. Sige, asawa ka rin. Umanugo ta. Awisan ta tinasingpat agayom ta ani Elvin. Ama isa nga ansisi. Sige, asawa ka rin. Isunto ti may sangagbalin aninong ni Aurora. Kat maawis to amin nga agindag dito'y masakupan ti pagarian. Matungpal, patpatgag, arena. Nagpintas da ito yung maladaga. Gayam kong ari militon. Agyaman naggayem ko nga Elvin. Kita mari militon. Agsinumbangir dagiti kalid na. Uray dagiti kurimatmat na. Kat nagatid dog. Marayaw kami nga rod. Tunggal makita mi ti anak mi, gayem ko nga Elvin. Gayam kong ari militon. Kas ninong ni Prinsesa Aurora. Ikak iti talo asagot. Umuna nga isagot ko. Ket ti di martapan akin na pintas. May kadwa nga isagot ko. Ket tinapintas a boses. Nalaing tungag kanta ni Prinsesa Aurora. Ket ti may katlo. Ket iso. Ti... Ha! Kumilgil ayab nga apoy ang berde ti Maris na! Iberte nga po, inop anak balin ani Merida. Ni Merida, amang gagamot! Umay mga nipok ito selebrasyon ni Prinsesa Aurora. Kaya sa anak na imbitaran iti daytoy arambak. Asawak nga ari, Oh, ni Merida amang kukulam ti simangbay. Amang anuan niya ti aramidin na iti anak ta. pangasim ko ma Merida! Pumanaw ka! Saan ka na imbitaran iti daytoy nga okasyon? Taapay. May saka dagas amang kukulam! Kastagayam ha. Dosaak ti anak yo. Ilunod ko. Apaman amadanon ti prinsesa. Ti may kasangapulo kat 8 atawon na. Kat matudok ti ima na iti dagom. Matay! Nagpukawan ni Merida! Kasanuitan asawak nga ari. Inlunod ni Merida ti anak ta. Anya ti aramidan ta. Saan kayo matanagan, madaydayaw arena? At dapay may katlo asagot ko ni Prinsesa Aurora.
namatay ni Prinsesa Aurora, uray matudok ti mana iti dagom. Dudikat makaturog lang. Kat ti agag ti may sa prinsipe, amang ipatagkan ko na iti napudno, ti mangring tukan ko na. Agyaman na, gayam ko nga Elvin. Gayem kong ansisit. Agpakita ka kuma. Apal na inayapan nak, kayam ko nga ari militon. Kaya't kung ay bagakan ka, tinapagnumuan mi iti asawa ka rena. Anya ka di jay, ari militon. Kaya't ti asawa ka rena, asikaken dagiti kakadwam nga ansisit, timang padakkel kini Prinsesa Aurora. Sigurado ka, ari militon. Juan, gayem ko nga Elvin. Mamati kami, amaya dayo iti pagad ni Prinsesa Aurora, no adda iti sidong mo. Bueno, ari militon. Mapatgantikid daw mo, itamat lang. Agyamanagken ka, gayem kong ansisit. Apay anao nagtisin na ay mo asawa ka rena. No saan ko mga inlunod ni Merida ti anak ta. At ko maita dito'y sibay ta ti prinsesa. Saan ka ko mga gliday, asawa ka rena? Mapagtalkan ni Elvin na gayem ta. Kandag iti kakadua ng ansisit. Mamati ak, asaan da abay-bayan ti anak ta. Sapay ko ta saan to ama pasamak ti lunod ni Merida. Dayta ti pagbutbut ngak, asawag arena. Balasangan ni Aurora. Buwan nga rod, limtaw ti kinapintas na. Napintas pa ti busis na. Naidumduma. Umadanin ti may kasanga 10 at 8 akasangay na. Wan, isuwain dulin ko amin dagiti makita kadagom diti unag ti pagtangan tayo. Nasken nga dayo tayo itapagad. Asino ti pagsarsaritaan nyo, Ninong Elvin? Pagsarsaritaan mi ti kinapintas mo, Aurora. Kanti pa nagkankantam, balasang ko. Nalamuyot, anang denggan. Kanti kinasingpat mo, balasang. Nasagutan ka itinasinaw, apa nagpuspuso. Agyaman na kada kayo, Ninong Elvin. Ta pinadakkeldak iti hosto. Itala nga makadano nak dito abanda ti kabakiran. Nagpintas ken nagulimat. Ado dagiti tumatayab. Ado met dagiti kulibangbang agsasabali ti Marisda. Anawayang agtatayab. Agduduma sabsabong ti makita dito eh. Iti dayja abanda ti papanak. Hi! Damang mangag kong agdaydayan. Sa pulag no sa dino ti pagtaudan na. Hi! Ha! Ho, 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 ho! May sa babae ti agsaksak do iti bubon. Dumsagak iti kabalyo. Naimbagngal daw mo, napinta sa balasang. Di kagbutang kanyak. Naidumduma ti kinapintas da ito yung babae. Pasensya ka na, napintas sa babae. Nakigtot ka. Di ka madanagan. Tulungan ka amang bagkat kadag iti timba. Itulod ka iti pagaw-awidam. Agyamanakan ka? Siyak ni Philip. Agyamanakan ka, Philip? Siyakmat ni Aurora? Ala, tulungan ka namang bagkat kadag iti timba. Kat itulod ka iti pagtaangan yon. Umanag ka, Philip. Yam amo ka kanininong ko nga Elvin, amay sa nga ansisit. Anya?
May isang ansisit tininong mo, Aurora? Saan ka amadanagan? Nasingpat ni Ninong Elvin. Kandagiti kakadwa na nga ansisit. Iso dati nang padakkel kanya. At nakadwam alalaki? Wan Ninong Elvin. Iso ni Philip. Nakita nak di tabubon. Kat tinulungan nak anang bagkat kadagiti sakdok itay. Naimbagngal daw yo. Madaydayaw nga ansisit. Kastamat kang ka, Philip. Ha? Aurora, paunagam tingayim mo kapag meriendaam. At dakalutluto anaimas asopas. May rupak tigayim ni Aurora. Una ron. Kasla pamilyar ti rupa na. Aha! Malagip kon, no asino day ta lalaki? Asino? Iso ni Prinsipe Philip, nga anak ni Ari Barton. Kasta ka di? Wen, Elvin. Sa anak nga kamali. Iso day jay ni Prinsipe Philip, iti pagaryan ti Olderon. Kaplawan ka, Aurora. Itangal daw ti may kasangapulo kat walo kasangay mo. Agyamanak Ninong Elvin. Nakasaganan dagiti agkakaimas amakan para iti kasangay mo. O may makilangan kada tayo ni Philip. Ay, amang ano iso daytan? At tangin na simbrag nagpalin nga apoy Amaris Verde. Aurora, umay ka dito likunak. Takas ti pang tanan ay tangapoy. Ti Verde nga apoy. Inot anak palit ani Merida. Saan nyo alipatan? Ita, ti may kasangapulo kat walo a kasangay ni Aurora. Mga asim Merida. Pumanaw kan. Saan na mabalin? Nas ka na mapasamak ti lunod addo sa ti prinsesa. Ha? Ita, Aurora. Ipasidong ka. Iti nakabalin ko. Amin nga ibagak kat surutem. Wan, Merida. Saan, Aurora? Saan mo apat dyan ni Merida? Awan ti maramida, Melvin. Ket ita, Aurora. Igamam daytoy adagom. Matumpal, Merida. Saan mo may gamanday tatagom? To'y ti dagom. Agdardara ti ima ka natudok. Papaan iti sagot ko kan ka? Hindi maladaga ka pailaan. Saan ka matay? Nutigat makaturog ka lang. Nagbaligi ka! Ya! Ya! Asidag ako niti pagtangan da, Aurora. Adda masabat ko nga angin nga taytayak. Kat nagbalin nga apoy Amaris Verde. Ho, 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 ho! Ti apoy a Verde. Inot ang nagbalin analada bakat. Ho, ho, ho! Amo ka mapankay di pagtangan ni Aurora, Prinsipe Philip. Amom tinagan ko. Wen, Prinsipe Philip. Katsan ko nga itulok nga umasidagka ni Aurora. Iso nga ita, gamagan ka, taibalod ka iti lugar, adi kanton makarukat. Sana mabalin dayta. Nasken na makitak ni Aurora. Kasangay na itangal daw. Dayta, tisaan ko nga itulok. Kat daytoy, tinasken ka! Ha! Aday tantay ang angin! Hey! Ya! Ha! Asinagay tayo ang kon! Ah! Naskan nga isalakan tayo ni Prinsipe Philip. Isulang ti makatulong ka ni Aurora. Wen, Elvin, masapol nga irwarta
danang lukat iti salda nga ayan ko. Ha? Ni Alvin, kanda iti kakadwa na nga sisit. Agulin na ka, Prinsipe Philip. Umay na karungatan. Intalag na kada kami ni Aurora. Hindi maladaga bay laeng. Gaputa kayat damay dayo ni Aurora itilunod ni Merida. Anang kamagkan ka. Ha? Ngamdak sang gasat. Taim patong palata ni Merida tilunod na. Matmaturog ita ni Aurora. Kat tilang agak ti prinsipe amang ipatpatagkan kuha na itinapod no. Ti mabalin na makaisalakan kan kuha na. Kat mamatiak asikada ita Prinsipe Philip. Ah, mapantayo nga Roden. Madaydayaw nga sisit. Amang ano maladaw ton ti amin. Ni Prinsesa Aurora. Nasimbang titurog na. Ah, nasken nga agkak. Oh, Aurora. Philip. Nakariing kan. Nakariing ni Prinsesa Aurora, babaan iti agak ni Prinsipe Philip. Nagkalaysa da nga rod atwa. Kat manipod idin, saanan anagparparang ni Merida, amang ririribo kadakwada. Bueno bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Maya Santos. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.